inimesi tuleb veel juurde, aga hakkame siis pihta. Meie järgmine esineja Dmitri Rodakov on töötanud politseis 14 aastat ja ta tegeleb rahvusvahelise koostööga IT ja majanduskuritegevuse valdkonnas. Küsisin ta käest siin, et kas ta on seotud ka nende suurte juhtumitega, mis viimasel ajal on olnud, kus koostöös ameeriklastega on võetud kinni suuri känge, kes on teeninud üle maailma IT kuritegevusega kümneid ja sadu miljoneid. Noogutas ja ütles, et jah, ja et ühe sellise kaasuse ettevalmistamiseks kulus just 2 aastat. 2 aastat mehed urgitsevad ja urgitsevad ja siis me loeme ajalehest ühte uudist selle kohta, mis juhtus. Ma enne reklaamisin välja, et ta räägib parooli püügist, sellepärast, et algus oli tõesti selline plaan. Mul on hea uudist, ta ei räägi parooli püügist, sest parooli püügist on juba räägitud ka. See on selline küllaltki igav teema, sellest oleme täna rääkinud, sellest on aastaid ja aastaid varem räägitud. Ta räägib hoopis huvitavamast asjast, selleks on ransomware. Ransomware on põhimõtteliselt siis lunaraha välja pressimise tarkvara. Dmitri Rodakov. Aitäh. Tere päevast, et väga meeldiv, et mul tekis selline võimalus siin konverentsil esineda ja siis natukene ennast, et jah, mina töötan politseist juba 14 aastat ja hetkel tegelen rahvusvahelise koostööga, et meil olid igasugused huvitavad asjad, et võib-olla järgmine kord räägime nendest, aga praegu minu teemaks oleks ransomware, mis asi see on. Hakkame siis räägima, et mis asi on ransomware. Nii, nimi pärineb kahest sõnadest. Üks on ransom, mis tähendab inglise keeles välja pressimine, ja vaare nagu lõpsõna, seal sõnadest nagu tarkvara, see on see lühend. Ja mida see ransomware teeb? Et põhimõtteliselt see on terve suur pahavara klass, mis lukustab nakatanud süsteemid, ei võimalda juurde pääsu ning küsib selle eest raha. Et natukene võiks isegi ajalugu rääkida, et üks esimesest arvutiviirusest, mille üldse oli leitud maailmas, see ongi tegelikult samamoodi. Ta pani nagu arvutid kinni ja selle arvuti lahti tegemisest ta küsis päris, noh, see aeg päris suured summad, aga nagu räägivad meie välismaa kolleegid, old but gold, see tähendab vana aga kuld, ja nüüd kuritegijad kasutavad samad printsiibid, samad meetmed ja proovivad uuesti küsida meie käest raha. Et esimesed sammud, kui ilmus see ransomware, et mis olid esimesed sammud, et millega esimesed, ütleme niimoodi, kuritegijad hakkasid oma raha teenima, mis asi oli see? Minu arvates see oli niimoodi nimetatud fake antiviirus. Ma arvan, et te olete sellega kokku puutnud ja ma loodan, et ikka läks see normaalselt, et te saite aru, et tegemist on ikka viirusega ja tegemist ei ole mingisugust antiviirusega. Nii, mis asi see fake antiviirus on? See on arvutiprogramm, mis imiteerib antiviiruse tegemust ning samuti see programm lukustab teie arvutisüsteemi ja nõuab selle eest raha. Ja räägitakse, et selle rahadega, kui te maksate raha, siis te ostate selle antiviiruse täisversiooni, mis nagu vabastab teie süsteemi viirusest. Aga no kindlasti isegi kui te maksate raha, see viirus jääb nagu süsteemi sees ja kindlasti, noh, ma ei tea, läheb mingisugune paar nädalat, mõnikord läheb mingi kuu ja siis süsteem jälle läheb lukku ja siis jälle pressitakse välja rahad. Et siin on näiteks paar slaidi, mulle väga meeldis see slaid, kus see puna mütsike siin arvuti ja siis hund, kus on kirjutatud, see on mega protection. Ja kuidas need viirused välja näevad? Näete, vaadake palun. Et mulle väga meeldib see süsteem, et see aken ise enesest näeb, nagu see oleks Windowsi süsteem aken. Et näeb päris ilusat ja korralikult, et inimene tavaliselt, kuidas see nakatamine toimub, istub internetis, külastab mingisugused veebilehed ja siis ta näeb sellise pildi, arvuti viskab sellise pildi. Ja kui inimene ei ole päris suur arvutispetsialist, siis ta hakkab mõtlema, et
see pilt tekinud mitte internetist, vaid see on tema arvuti mingisugune süsteem teada. Ja siin on näha, et antiviirus 2010, et siin on not found mitte mingi viiruse kaitse, protectioni pole, arvuti on kaitsmata, siis inimene hakkab mõtlema oi, ja siis viskab talle, et süsteemi sees ikka asuvad viirused, no inimene täiesti no, sattub paanikasse, et mis teha. Ja väga huvitav asi oli see, et me saime kätte kahte häkkerite kirja vahetus ja üks nende häkkeritest ongi tegeles selle fake antiviiruste loomisega ja teine oli nagu tellija. Ja siis see tellija kirjutas, et kas sa saad natukene oma graafiliselt pildid muuta, et nad oleksid veel sarnasemad süsteemi, Windowsi opsüsteemi pildidega. Ja samuti ta palus, kas sa saad lisada sinna mingisuguse helina, mis töötaks nagu, ma ei tea, politsei süreen või midagi sellist, aga samas ta palus, kas saab niimoodi teha, et see politsei süreen tuleks mitte arvuti kõlaritest, vaid ta kasutab selleks seda system speakeri, et isegi kui kõlarit pole, isegi siis mingi hääl tuleks. Võt, sellised need fake antiviirused on. Siin on veel üks pild, see on update now, Windows 7 security scan now, noh, tundub nagu mingisugune korralik tarkvara. Ja et teha meie elu veel hullemaks, see fake antiviirus, ta mitte ainult paneb süsteemi kinni, vaid ta blokeerib veel sellised webilehed, kus asuvad reaalsed antiviirused, ta blokeerib seda Microsofti webilehe, ta blokeerib arvutibrauserit, et põhimõtteliselt ainuke funktsioon, mis jääb töötama, see funktsioon, millega saab kuritegijatele raha saata. Ja ärge muretsege, teie pangaleht jääb tööle. Muidu te ei saa seda, ütleme, fake antiviirust osta. Nii, ja kindlasti, et kui te ostate seda, kui te maksate raha, siis olge kindel, nagu ma räägisin, et kahe nädala pärast, ma ei tea, kuu aja pärast, jälle tuleb välja, jälle tekib see sama aken, jälle teavitatakse, et teie arvuti on viiruste täis, mingi makski veel mingisuguse summa, et kustutame need viirused ära, et teeme teie arvuti lahti. Nii, mis inimestele teha, kui ta näeb, et arvuti ikka viskab sellise lehe? Ainukene soovitus, mis mina võin teile öelda, pange seda kinni. Ärge siis usuge. Kui teie süsteemi sees on olemas korralik antiviirus ja see normaalselt töötab, see on normaalse spetsialisti poolt nagu konfigureeritud, siis ärge kartke selline asi teie arvutisse ise nagu ei hüppa. Aga kui te näete sellise ilusa pildi ja siis vajutate nupule update now, no siis olge valmis selleks, et nõutakse teie käest raha. Nii, lähme siis edasi natukene, et järgmine viirus. Et see, ütleme, fake antiviirus töötas väga hästi, aga no kuna juba väga palju, ütleme, et interneti või IT turvafirmad või antiviiruse loojad teavad sellist päris palju, siis kuritegijad mõtlesid välja veel parema ja veel kavalama plaani. Nii, mis asi on see politseiviirus? Seda võib nimetada nagu ransomware järgmiseks põlvkonnaks. Et see ilmus juba peale seda, kui see fake antiviirus, see on natukene tõsisem teema, ütleme niimoodi. Mida see teeb? Esimene kord, jah, see ilmus paar aastat tagasi. Ja mis see siis on? See on pahavara, mis blokeerib teie arvuti täielikult. Mitte midagi ei tööta tavaliselt. Ega internet, ega arvuti ise, lihtsalt blokk. Arvuti, panete arvuti tööle, läheb käima, siis kõik blokeeritud blokk, te näite ainult seda viiruse pildi. Ja siis ta viskab ette teie riigi politsei asutuse pilti. Noh, mõnikord ta võib visata mingisuguse FBI näiteks pilti või midagi muu. Ning teavitab, et õiguskaitseorganite poolt teil on tehtud trahv. Selle eest, et te käitusite, ma ei tea, kas praegu või lapsepõlves, aga käitusite pahasti. Ja tavaliselt kirjutatakse, et kas te olete külastanud mingisuguse pornosaiti näiteks, või te olete alla laadinud mingisugused MP3-mesid näiteks või midagi muud ja nii edasi. Et mina kindlasti tean, et 99% inimestest ikka midagi internetis tõmbavad. Ma usun, et siin saalis on jäi see sama 1%, mis mitte midagi internetis kunagi pole tõmmanud, aga
ikka see ei kaitse need sellist, et nende arvutisse võib sattuda see sama programm. Ja nüüd mina näitan teile, kuidas see välja näeb. Näete, väga korralik. Siin on korjatud kokku, siin slaidis nad hakkavad ise natukene muutma, et te näete, siin on igasugused politseiasutus, Bundespolitsei, Prantsusmaa politsei, meie Soome kollegid, poliisi. Sellena ta näeb, et tuleb see aken, tuleb teada, et teie arvuti on blokeeritud politsei poolt, et palun makske raha, et trahvitud. Ja jääb pisikene aken, et kuhu on vaja sisestada, nagu te näete, siin on see PaySafe, UCash, seda kaardi voucher, et millega saab kuritegijate raha saata. Nii, mis teha, kui selline asja ikka juhtub? No kindlasti me kõik siin oleme see sama ainukene, aga 1%, et me teame, et me pole teinud midagi pahad, siis kindlasti pole politsei. Siis ma soovitan ikka kindlasti mitte mingisugused rahasummad kuritegijatele maksta, vaid pöörduda arvutispetsialisti poole. Selle pärast see asja on juba natukene keeruline ja kui teil pole tehniliselt mingisugused teadmised ja mis aitavad teile näiteks süsteemi uuesti installida või aitavad teile seda kõvakette arvutist välja võtta ja siis kasutada läbi teise süsteemi antiviirust või siis ärge siis sattuge paanikasse, see ei ole mitte mingi politsei, mitte mingi lühul, isegi kui siin on kirjased Eesti politsei, et võin teile kinnitada, et Eesti politsei selliste trahvidega ei tegele. Ja siis lihtsalt, et võite kindlasti minna arvutispetsialisti poole ja kindlasti võite küsida politsei käest ka nõu, et mis juhtus, et kas see on tõesti politsei või mitte. Aga tuletan veel üks kord meelde, ärge kunagi mingisuguse raha makske. See on kindlasti... Mida? Siis ma soovin pöörduda ikka professionaalide poole, sellepärast kui te olete midagi paha teinud, ma arvan, et ikka on parem, kui te pöördute politsei poole, aga mitte, no siin võime nimetada, mitte kolleegide poole, kes on ka midagi paha on teinud ja siia mani teevad. Siis ma soovitan ikka politseiga koostööd tegema. Ja siis isegi, kui te olete midagi pahasti teinud, no koostöö ikka meil on, et siis leiame mingisuguse lahenduse. Nii, ja siis hakkame natukene edasi minna ja siis kõige viimasem trend ja ausalt öeldes kõige ohtlikum situatsioon on niimoodi nimetatud encryption vaare või kryptolocker, nagu nimetatakse seda ka, sest hetkel see on tõesti viimane trend, tõesti viimane tendents, et millest me saime nüüd teada. Mis asi see on? See on paha vara, mis krüpteerib teie dokumentid ja kustutab need originaalid. Ja siis peale seda ta küsib raha, et palun saatke raha. Muidu antakse tavaliselt kasutajale 2 päeva, see tähendab 48 tundi, selleks, et ta saadaks raha muidu, kustutakse ära tema dokumentid või failid. Ja siis kujutage ette, kui see on tõesti mingisugune tööarvuti ja tõesti mingisugused tööfailid või töödokumentid ja on selline perspektiiv, et nemad lähevad kaduma, siis inimesele ei jää mitte midagi, aga ta peab maksma. Ja see... Kindlasti ei ole hea idee. Ja siis, mis veel ise loomustab seda viirust ja miks see on nii ohtlik, see on sellepärast, et kui me räägisime esimesest kahest viirusest, et jah, kindlasti pahavara, kindlasti blokeerib teie arvuti, kindlasti on süsteemi sees, aga kui me kõrvaldame selle probleemi ära, see tähendab kustutame ära seda viirust, te saate rahulikult jätkata oma tööd. Siin seda ei juhtu. Isegi kui me paneme antiviirus tööle, isegi kui me kustutame seda kryptolokkeri ära, teie failid jäävad nagu kodeerituks, et põhimõtteliselt mitte midagi nendega teha ei saa. Ikka see on, ütleme niimoodi, väga ohtlik asi. Kuidas see näeb välja? Näeb välja see niimoodi, see your personal file are encrypted, nad on kodeeritud, et time left, et paljudel jääb aega,
Ja siis failide vabastamise ees kuritegijad tahavad $300 või €300, ma ei tea, miks ameeriklastel on tehtud selline soodustus, aga no ikka see on. Ikka see on, jah. Ja siis mida mina võin teile rääkida seoses sellega, et, kui, et, et kuidas saab vähendada need probleemid, mis selle tüüpi viirusega seotud. Põhimõtteliselt see on terve nagu kompleks lahendus, et kindlasti installige endale seda antiviirust ja siis kindlasti, kui teil arvuti sees on mingisugused tähtsad failid, väga tähtsad failid, millega te kogu aeg tööd teete, siis parem hoidke need kas mingisugused võrguketta peale, tehke backupi, kui nad on no väga, ma ei tea, teie poolaastane töö või isegi veel tähtsad mingisugused dokumentid, iga kord, kui te lõpetati tööd arvutitega, võtke kaasa pisikene seda USB, ta ei maksa nii palju ja ma ei usu, et teie failid on väga suured. Iga kord pange seda siis, salvestage ära. Seda USB sama saab panna seda encryptioni ka peale, saab panna selle parooli peale, et isegi kui te kaotate ära, noh, ei juhtu mitte midagi. Aga ikka, tehke seda. Ja kui andmed on, ütleme niimoodi, dubleeritud ja backup on tehtud, isegi kui te saate seda viiruse enda arvutisse, no mitte midagi ei juhtu, siis te saate näiteks puhastada oma süsteemi ja siis taastada oma failid. Hetkel, kui räägida seal ransomwareidest, hetkel, nagu ma räägin, see on kõik, et kolm need osad, aga progress isegi kuritegelikus maailmas ei seisa ja siis ma arvan, et kas selle sama aasta lõpus või paari aasta pärast me kuulame, et need kurjakad mõtlevad välja veel mingisuguse skeemi, veel mingisuguse viiruse, et kuidas inimestest saab raha kätte. Ja siis seoses sellega paar need nõuanded, mida me võime teile rääkida, mida politsei võib teile öelda, et teha meie ja teie elu lihtsamaks. Et mina alati räägin, internet on sama reaalne maailm kui see praegune, kus me praegu teiega siin oleme. Ja seoses sellega mina räägin kogu aeg, et olge palun mõistlikud. Näiteks mina võin tuua ühte varianti, kus kuritegijad kasutasid mitte isegi oma arvuti teadmised, vaid lihtsalt sellise asja nagu see sotsiaalse, social engineering, seda suhtlusoskus, et kui inimestele helistati ja siis öeldi, et tere, oleme firmas Microsoft, et tahame uuendada teie programmi, tahame teha teile väga hea soodsa pakkumise, et 3 euro eest te saate alla laadida suurepärase programmi, mis kaitseb teie arvuti, ma ei tea, teeb teie Windowsi 2 korda või isegi 3 korda kiiremaks ja nii edasi. Ja siis inimene oli hea usklik ja siis ta ütles, okei, hea küll, et mida mina pean selleks tegema, pole probleemi, öelge teie IP aadressit ja võite vaadata, kus see asub nii. Ja siis praegu meie töötaja võtab ühendus teie arvutiga, jälgige instruktsioonid, ja kui ta saadab teile mingi faili, siis vajutage, okei, olen nõus selle faili kätte saama. Ja siis kindlasti need inimesed, kui nad vajutasid, et okei ja oleme nõus, siis nad olid nõus selleks, et saadatakse nende arvuti sisse viirust. Ja siis peale seda, mis oli ka väga tähtis kurjakate jaoks, et inimene mitte ainult saab seda viirust, vaid kohe läheb interneti panka. Ja siis nad ütlesid, kas te saite meie programmi, ja installeerime läks, kas kõik on korras, ja väga korras, okei, nüüd minge panka. Ja siis inimene kohe läks sinna interneti panka, tegi oma interneti panga lahti, hakkas need 3 eurot kurjakatele üle kanda, aga siis nemad pole öelnud talle, et ära muretse, et edaspidi me ise saame hakkama. Pank on lahti, nii, super. Vaid nad võtsid üle selle sessiooni ja siis kantsid enda kontudele nii palju raha, kui nemad põhimõtteliselt tahtsid. Ja ainukene piirang oli see, et noh, kindlasti pangalimiidid, aga samas, et kui palju raha oli konto peal. Ot selline situatsioon. Samas, jälle ma räägin, aga mõelge interneti maailmas, nagu see oleks reaalne maailm, et kujutage ette sellise situatsiooni, et te sõidete oma sõiduautoga, tuleb teie juurde mingisugune noormees või noor naine, kelle nagu te ei näe, see on maskiga midagi pannud või ta niimoodi seisab ja siis ta ütleb, teate, et teie auto sõidab aeglaselt.
ja andke oma auto, oma raha koti, autode võtmed, vormistage minu peale volitust ja siis mina parandan teie autod ära. Minu nimi, mis minu nimi, no, ma ei tea, mis vahet on. Ja siis homme tulge sama kohale, tulge siia, ma tagastan teile teie autot ja nüüd ta sõidab kaks korda kiiremini ja tarbib kaks korda vähem kütust. No mis te ütlete selle inimesele? Kui me kõik oleme väga viisakad, me ütleme, ei, palume vabandust, et just täna vist ei taha. Ma ei tea, miks, aga lihtsalt, ei, järgmine kord siis kindlasti. Aga miks inimesed internetis käituvad teist moodi? Kedagi saadab nendele kirja, et te olete miljardid loteriis võitnud. Inimene ei ole osanud mitte ühtegi loteriis. Inimene vajutab tuppu, et jah, accepted, jah. Tundmatu inimene saadab talle faili, ütleb, tee lahti, väga huvitav fail. No inimene ikka teeb lahti, no öeldi, et huvitav fail on, no. Sest minu arvates, et inimene lihtsalt peab suhtuma selle interneti, nagu see tõesti on reaalne maailm. Kindlasti enamus inimesed internetis on ka väga head inimesed. Aga no need, ütleme, mitte üks vaid 0,5% pahad inimesi, mis need on, no ikka on, et peame lihtsalt ettevaatlik olema. Nii, järgmine punkt, millest ma kindlasti tahaks natukene paar sõnad ütleme niimoodi rääkida. Antiviirus. Antiviirus on meie korteri lukk. Sama probleem. Reaalses elus palju me investeerime sellise küsimusele, et oleks meil korralik uks ega korralik ukse lukk. No mõni ikka tuhandeid. Aga samas, kui tekib küsimus, on, kas te tahate osta korralik antiviirus ja maksta, no ma ei tea, 20 euro selle eest. Inimesed, oi, ei, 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 liiga kallis lugu. Ei, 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 miks mitte, no? Siis näiteks ühelt poolt tema vara on kaitstud, et tavaliselt tänava mingisugused vargad ei saa sisse, aga samalt virtuaalselt ta on kaitsmata. Antiviirust pole. Siis ärge proovige siin ütleme, ärge jätke endast kaitsmata. See antiviirus on tõsiselt meie korteri lukk ja isegi see on veel tähtsam sellepärast, et praegu väga vähe inimest, kes hoiab kõik omad hoidmised, kõik oma rahad kodus. Aga on väga palju inimesi, kes ikka hoiavad seda internetis või pangas, internetipangas. Sest kindlasti väga korralik antiviirus peab olema. Nii, sama. Tarkvaraversioonid. Ma usun, et te kõik siin loete sellised artiklid internetis, et oi, jälle leiti mingisuguse vulnerability või mingisuguse auku Microsofti, Windowsi või mingi muu tarkvara sees. Inimesed loevad, siis jah, ikka on. Aga samas, kui nad tulevad koju ja siis kui arvuti ütleb, et tahaks teha seda uuendamist selleks, et seda auku nagu kinni panna, inimene mõtleb, miks ma hakkan oma aega raiskama? Ei, ma ei hakka, ma ei vajuta, et vajutavad kanseli ja nii edasi. Aga ongi need tarkvara uuendused, et viimane versioon, eriti kui see on operatsioonisüsteem, see on väga tähtis asi. Muidu sellise uuendustega, et pannakse need augud või need süsteemi vead või need nõrgad kohad kinni. Ja siis samas, kui midagi süsteemiga juhtub, kui teil on kahtlus, et midagi läks valesti, et võib-olla viirus ikka sattus teie arvuti sisse, siis mina võin öelda alati, et parem kutsuge spetsialisti. Parem on kutsuda spetsialisti, kui spetsialist vaatab arvuti üle ja siis ütleb, kõik on korras, kõik töötab normaalselt, kui mitte kutsuda spetsialisti, kui viirus on juba teie süsteemi sees ja juba teeb mingisugused pahad asjad. See on, mida mina võin selle kohta öelda. Et väga lihtsalt reegled, et olge mõistlikud, kasutage normaalse korteri lukku, uuendage versioonid, siis mis tähendab, tehke oma arvutile remonti ja siis kui midagi juhtub, kutsuge spetsialisti. Neli väga lihtsalt reeglid, mis põhimõtteliselt samad reeglid, nagu mis te kasutate reaalses elus. Nii, ja siis nüüd ma arvan, et see on kõik täna tähelepanu eest ja siis ma loodan, et teil tekivad mingisugused küsimused, millele ma kindlasti hea meelega olen valmis vastata. Küsimused on juba tekkinud.
Üks tehnilist laadi küsimus on publiku hulgast, kui mu failid on juba krüpteeritud, kas kurjategija saab need siis uuesti krüpteerida? Ma ei ole tehniline spetsialist, aga ma arvan, et see on kindlasti võimalik. Sellepärast probleem on selles, ma sain seda niimoodi aru, et kui näiteks failid on juba krüpteeritud, krüpteeritud nagu kasutaja poolt, et tema nagu kaitseb sellega omad failid. Selle kohta ma võin öelda, et see sõltub viirusest. Sellepärast ütleme seda kriptolokkerit, need viirused on täitsa mitu. On sellised, ütleme, nõrgemad viirused, mis lihtsalt krüpteerivad see My Document seda kausta ja ongi kõik. On olemas nagu rohkem targemad need süsteemid, mis otsivad need Word, Doc, Exceli failid terve arvutis ja krüpteerivad need. Ja on olemas isegi kõige targemad failid, mis otsivad, kas teie arvuti sees on näiteks peidetud need diskid ja nii edasi ja kindlasti proovivad need ka krüpteerida. Mulle tundub, et kui küsija nii kange vend, et ta on juba suhtunud enda arvuti sise enda faili krüpteerida, siis on väga vähe tõenäoline, et ta sellisega ülalki tegelikult lihtsakoelise ründi ohvriks üldse langeb, sellepärast, et see nuvab juba teatud peale hakkamist, et hakkad endal faile krüpteerima. Ma kujutan ette. Kui inimesel on selline asi juhtunud ja ta peaks võtma ja maksmagi kurjategijale raha, mis edas saab? Edasi saab sellist asja. Tavaliselt see inimene satub kuritegijate kuldsa nimekirja, et see kasutaja sellise IP-aadressist, sellise nickname'iga ja koordinaadidega on valmis raha maksma. Ja see tähendab, et võiks küsida veel üks kord. Aga miks mitte näiteks kolmanda korra või neljanda korra ja nii edasi? Sa oled tegelenud sellise küberkuritegevuse raha liikumisega üle kontinentide ja nii edasi. Kui see raha ära makstakse kurjategijatele, kuidas nad selle kätte saavad ja mis sellega edasi saab? Kuidas see raha liigub selles maailmas? See on väga hea küsimus, sest tavaliselt see on seotud ka selle phishingu teemaga. Selle pärast phishing tavaliselt toob kõige suuremad rahasummad. Seal raha liikumised on väga sellised imilikud. Sellepärast kindlasti aru saadab, et kui kuritegija saadab kõik need rahad oma konto peale, siis ma ei tea, 5 minuti pärast politsei juba koputab tema ukse sisse. Selleks kasutavad sellised raha ülekande teenused, mis ka eksisteerivad kriminaalmaa ilmas. Ja näiteks võin teile öelda, et täna minna lugisin ühte kirjavahetus kahte kuritegijate vahel ja siis nad räägisid, et see inimene, kes varastab raha, jätab endale 40% rahast. Ülejäänud 60% läheb selleks, et need rahad jooksevad läbi kontinentid ja siis lõpude lõpuks sattuvad tema kätte. 60% ta lihtsalt maksab nendele inimesele, kes organiseerivad seda rahade liikumist. Siin tuleb meelde üks juhtum, mida ma sain politsei käest ettevalmistades. Nimelt ühe inimesega oli juhtunud Eestis selline rõõmus sündmus, et temaga oli ühendust võetud ja öeldud, et me soovime teile raha kanda. Et me kanname teile raha üle, te võtate selle raha välja, annate teatud isikule ja saate selle eest soolase teenus tasu. Mis hiljem juhtus oli see, et selgus, et see oli tegemist oli siis IT kuritegevuse kaudu hangitud rahaga ning siis raha tuli nii-öelda tagasi maksta. Sorry, see oli vale ülekanne, makske nüüd palun see tagasi. Aga mul ei ole seda raha enam. No võt, see on juba teie probleem, et teil seda raha ei ole. Jah, see inimene kindlasti sattus ühelt poolt, ta on nagu kuriteo ohver, aga teiselt poolt see on nagu kaasaitamine. Meie nimetame sellised inimesed kas raha muuladeks või finansagentideks. Ja ongi kuritegite eesmärk, nad värbavad inimesi, ja siis tekivad nendel selline mulle, et nemad nagu töötaksid mingisugusest finansiasutusest ja kui varastatakse raha, siis kandakse nende isikute kontode peale ja siis nemad pärast võtavad välja, annavad need sularaha kurjakatele ja siis pärast, kui tekib probleem, et ikka tuleb avaldus politseile, see esimene inimene, kelle juurde tuleb politsei, ongi see sama finansiagent. Hüva, Dmitri Rudakov, tänud hea ettekande eest. Thank you.